Nyob zoo, lub sij hawm no kuv yuav coj peb sawv daws mus saib txog peb kwv tij Hmoob nyob Nyab Laj teb kev khwv noj khwv haus ua liaj ua teb. Peb khwv noj khwv haus ua liaj ua teb yog khawb av li no xwb nawb. Peb khawb tej qhov av no yuav coj los mus cog yub ntoo uas lawv hu tias kas fes no nawb, cog kas fes. Peb twb khawb puag nram los lawm nawb, puag nram nej pom nram tej ob txoj kev nram los. Hnub no mas peb coob kawg li nawb, kwv tij neej tsa nws muaj nyog tsib rau caum tus li. Peb tuaj nram txoj kev nrad tuaj, cov tsheb nyob nrad nawb, ntau kawg nkaus li. Raws li nej pom no ntag nawb, coob npaum nkaus li no ntag nawb. Qhov mas liab pes vog rau ub rau no, av ntws yees liab vog xwb. Peb teb chaws Nyab Laj no mas peb kev khwv noj khwv haus mas zoo li no xwb nawb. Txom nyem tshaj plaws li. Niaj hnub mus khawb av li no xwb. Cov fab fab ntsuab ntsuab tid mas yog kas fes twb loj loj lawm. Kas fes twb loj loj lawm. Cov puag tim lub teb lub tsev dawb dawb tid mas puav leej yog cov kas fes loj loj lawm nawb. Ho cov no mas xeem khawb tshiab, yuav cog tshiab xyoo no nawb, cog tshiab xyoo no. Peb tuaj puag tim lub tsev dawb dawb tid, tag txoj kev nrad tuaj rau nrad cov tsheb nrad nce tuaj khawb tej qhov no na. Raws li nej pom no ntag na, lom zem tshaj plaws thiab. Tab sis teb chaws no mas khwv kawg li tiag, khwv kawg li. Hnub no peb tuaj sib pab khwv thiab khawb rau cov kwv tij. Lom zem kawg li os, coob tshaj plaws li. Zaum no sawv daws sab sab, sawv daws tseem zaum so ib me pliag xwb na. Dub vog, muaj nyuag tsib rau caum tus tib neeg no li ntag na.